un examen que se realiza bajo anestesia local, en el consultorio, no requiere preparación, no necesita estar en ayunas, se realiza con una fibra muy pequeña que va a pasar a través de la nariz hasta llegar a la laringe, va a evaluar toda la vía aérea. En este examen se le pide al paciente que simule ronquido para ver los sitios de vibración y se le pide que hagan otro tipo de maniobras para ver los sitios de mayor obstrucción.